Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы территорийыл бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц. Уый фӕстиуӕгӕн куыстуӕттӕй бирӕты аивдӕр цыдысты куысты графиктӕ. Горӕт Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстуаты кусджытӕй дӕр бирӕтӕ фӕрынчын сты COVID-19-ӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг бандӕвта куысты процессыл, фӕзынд зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, куысты хӕст цӕуы ӕнӕкъуыхцыдзинадӕй. У нас много заболевших, заразивших, заболевших, как правильно сказать. Ну, выходим из положения, находим резервы, меняем друг друга. Есть работники, вот те же завцеха вот сейчас работают вдвоем. То есть, считай, через день работает. Есть в бухгалтерии экономист, юристы. Вот юрист только у нас вышел, и тут же заболел экономист с курьером. То есть до этого болел бухгалтер, одна из работниц бухгалтерии. В цеху тоже вот уборщица, наша, две уборщицы даже приболели. Цхуырбаты Вадим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, комбинаты кусджытӕ инфекцийы фӕзындмӕ здӕхынц стыр бӕрнон ахаст ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагондӕй та Цӕгат Ирыстоны ӕрӕджы фӕфылдӕр социалон дзулы аргъ. Дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны дӕр дзулы аргъ куыд у, афтӕ ныууадзын ӕмӕ йӕ ма фӕзынаргъ кӕнын уыдзӕн зын. Прогнозы очень неприятные, потому что зерно в России уже до 17-16,50 точно доходит. И в прошлом году в это время зерно было 11-11,50. 50% подорожание от той цены. То есть это серьезное подорожание. Сахар подорожал неимоверно. 2500 рублей почти стоит мешок на заводе. Вот с утром буквально вез с Тихорецким заводом переговоры на месте, как взять сахар, 2500 рублей еще и транспортный расход. Это утренние цены. А сравнить с прошлым годом? С прошлым годом сахар, я вам скажу, рублей на 800, 850 дешевле. Ӕппӕт ацы фарстытӕ уыдон нымӕцы дзуларгъ фӕзынаргъдӕр кӕнын дӕр скъуыддзаг кӕны хицауад. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хицауады уӕнгтӕй дӕр бирӕтӕ фӕрынчын сты коронавирусӕй. Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзуларгъмӕ бафтауын та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон.